Bible chang chomcha in sim lang katin, ana ngai uvin lang. Bible chang kan sim lah ding ahin. Hiche Bible chang sim hi Pathen pha hi eima le eima hung. Hitia hi Pathen hi hou jing thei ahi ti het ding ahi. Mi tamtah jong ngai ding pon na, Pathen thu hi sei lah ding dol u in sin uvin sin uvin jeh chun Pathen thu hi jeh in na kan sim lah ding o. Rom bung 14 chang 14, bung 14 chang 1 na o. Tahsanna hatlou a Pathen hatlou a chu nalah uva, lauvin amavang tahsan bukim louna chu oimo a nol ding ahipoi. Mi khat in ima jouse neh athei jin atahsan in ahatmo a chun anche jeng bou anei. Na. Chan chu khat vei sim utin, aban khat in phet bik in, Rom bung 13, chang 1. Thunei chungnungte thu thun mi jouse nung cheh hen. Ajeh chu, Pathen thusah lou a thunei a aumpoi. Chule aum chengse hi Pathen pansah cheh ahiuve. Chuti ahi jeh chun, hiche thuneite dou a chu Pathen thu dou a ahi. Chule adou ho chun achung uva thutanna akiloikhum ding u ahi. For example, na. Thunei ho chunga mi jouse nung hen, thunei ho thu a mi jouse nung hen, ati dan chu ti ahile, thunei kiti chu kei hi thunei kei chu. Ahile, ka inmun a hung ka thu thu chu na, ka inmun a hung ka gam chu. Chu, ka inmun a hung ka thu thu a, vang koima cha thu, kei thu a nung lou chu Pathen dou ahiuve ti het ding ahi o. Chuteng le, aban kit na khat in sim be diu ahi. Paul in Rom, khat o. Salam thu. Hiche hin Christa na. Tuna bana. Chan chu tuna ding a to. Pathen thu a Bible ga kisim jia ga kichang ga kijil jil jong ngai in. Kijil thu thu a jong hilouvin, atah tah jong hin jil jong ngai jia. Chuna, themkhat chomcha ga sim a.